MLA BS Engleng ahok he BA Engleng ki una lopen election kapathu ipu Assam Jatiyabadi Parishad adun maipu Palas Ranjan Das pen akoi piponsi kiramtang jang miniphai isi bhomtarni Dibrugarh Judicial Court along lamhoi pidamlo Bangso lamhoi kepi aphuthak ke damtang aru ni phai ke thomani diphu lorulangso rangsina bhawana long pherangke amai kang niahut MLA BS Engleng pen lamklar chipipon Bangso hut MLA BS Engleng pen kaning je pona tengki nejong si ahok he BA ki una certificate si kepi polote election aprang si lamhoi pinang ji apotlo anlote nilita chepaklang dun longpo lapen nomination sitami than petlong ji apotlo pusi ningje pon AJP leader ne pan ke people la banke abostu banke election hut purason te 6 ma athang dang piason te tunda ke se dan longpo আর কি লাগিলে কিটা মোর এই নমিনেশনও ক্যান্সেল করি কিন্তু দামতাংলো নন কেস জং সিপি কোডল অংপি বলে নে ফানা পিলোতে মই ভালদৰে জবাব দিম Lasini phan Dibrugarh Judicial Court alongsi lamhoi nang ki piapot jongsi korpen alo nang lelote kinang sot alo do anta paklang dun popota MLA BS Engleng pen ningje pontu কোডৰ নোটিস বাং পুতে নি চিপি দুন ते कोडे हे फाइनल को ओपी पर्सनल फान केस न किला डिग्री मोर जे बीए पास करा हेतु नकली मा पेने कोलासन सि मान हेतु नोटिस আহিবলৈ হলে মই नोटिस যে কি কোন কোৰ্টত ইটালিকে আহা নাই হেতু কোৱা নাই পেপাৰৰ মটেল পৰা হেতু কৰিলাম নাই আহিব মই জবাব News report Longsodar Ingti Karbi Engleng live